Awak bok duduak bamanuang, sadang mangona-ngona untuang, sadang mamikiakan nasib badan. Takona jo gurau malam kini. Lansuang malangkah turun rumah manuju ka tampek gurau nangko. Kan dek rindu mancaliak si Cici, cinto mandanga kucikak juru bodi. Labuah nan golong lah baturuik, jalan nan pasa lah batampuah, dek lamo lambek di jalan, Mak. Barokat izin dari Allah, lai salamaik pajalanan. Satibo ambo di siko, dek elok baso juru mudi, lai ditagua disaponyo, dihimbau dibok duduak. Sanang rasonyo dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro, namun batonyo lai kini, karano kito lah samo baduduak. Aku ado pantun ciek. Kito lah samo marasokan cobaan Tuhan nan kuaso, tapanggang istano Pagaruyuang, ka lah samo kito caliak, gompo di Padang Pariaman, tsunami di daerah Aceh, galodo di Saguang Laban, Sudiarjo Lumpur Lapindo. Dek Cici tolong dangakan, aluran diri badan ambo Ci, bakeh si Cici tatumpah sayang, di siko ati mangko rusak, dek Cici kasiah bailakkan. Sapatah kaji basalisiah diak, baa dek surau Cici tinggakan, tangguanglah doso salamonyo. Tatanda abangmu Lainis, Pak Jorong Taratak. Iyolah. Indak jadi ya. Untuak andika musik, nak jam lagi ka Putiah sabalum duduak ya. Ucapan salamaik bagulo malam suntuak dari Karang Taruna Sujuah Batua, Metri dan kawan-kawan, ya, tasabuik bana cacak tubin tu, ya. Jo kawan-kawan di dalam kadai kini ko, ya, nak. Salam taragak paguro kasadonyo. Ya, Yanti Chan silakan marapek, sanang ati Amir Malano bukan kupalang. Pucuak cinto, ulang tibo. Lah, lagi, Ji. Alhamdulillah, Bang Hendro. Sabanta, dari Amir Malano, lagu di Bapanjang. Dangakan dek Yanti Chan elok-elok. Kito lah samo marasokan diak cobaan Tuhan nan kuaso, tapanggang istano Pagaruyuang. Ka lah samo kito coliak, gompo di Padang Pariaman. Oh. Oh, stop lu. Itu pantun awak, betul bagaimana pantun Amir Malano tu, pasal Pak Jorong Taratak. Loh, lah, ya. Itu pantun ambo tu, Mas, ya. Ndak bisa tu barang-barang urang tu, Mas, ya. Ha, dah. Alah, cuci. Di papanjang lagu daripada Pantai Data, Bang Oji, Bang Riko, Bang Siat, ya, Sarobong Gadang, ya. Bapasan kabake dunsanak di Pantai Data nan di Koto Tinggi, di Mudiak, pakoreh bunyi radio, Pak Jorong, alhamdulillah, kami lai salamaik sampai di Duo Harau, ya. Tikam di Nerkas tadi. Ah, ini tikam ya. Hai. Mel, tolong bawa Bang Dayat. Ucapan salamaik bagulo samalam suntuak. Tolong bawa Bang Dayat di ujuang pantun channel, ya. Oke, Nel. Oh. Bang Boi. Bang Boli dah. Di papanjang lagu dek Cacak Cubin dari Sujuah Batua, Siriang jo Karang Taruna Sujuah Batua, ya. Salam taragak kasadonyo. Apa, Pak? Di Panjang Bulan, dek Putri Kaki Gunuang Sago, salamaik bagurau samalam suntuak di Radio Harau samalam kini, ya. Sonang ati kami tu mangiangnyo. Potang ke gurau dulu kini, gurau baliak aja, ya. Bagus tu lah. Awak Lijat manatang Bang Roy dari Pakapuak, Sakamanape, Awak Lijat dari Taeh, salamaik tibo, ya. Makasih. Panel. Bolong Bang John di tempat tu jadi. Lopeh. Ima bali. Ima bali. Dari Bang Juang, itu lagu dia terletak. Lagu dia banyak. Lagu dia panjang lewat di chat, tolong sayang ini, ulang patut sayang baliak, ya. Nah, sehingga dia Bang Roy samalam kini, salamaik tibo, ya. Ayah Putiah Tabang Siang, baitu juo silakan marapek, salamaik tibo, samalam tu juo. Lagi, Nel. Lagu dipanjang dek Pak Muslim Bos, Katehlah Santan ka Sanabu. Anggota 39 di Padang Alai, ya, nan sadang main pajak siin, ya, di Simpang Ampek, pakoreh bunyi radio tu, ya. Bang itu, ah. Sasudah etek santan, tikam dek Inel baliak, iko dek tadanga Inel baredang di siko, sungguah jo ketua tibo jo Pak Jorong. Kok ndak tagak di andiak, ndak ka tibo abang samalam tu. Ayolah. Abang Abai, manatang Putra Palu, salamaik tibo, ya. Silakan, Pak Abai, ya. Pak, lanjut, Pak. Mak, kena mulai. Masih pasan Pak Muslim Pos, sampai mana buat tu patih jo pantun ciek di Padang Alai, ya. Baitu juo dunsanak nan di Bodi, di Aia Tabik, di Taram, di Bukik Limbuku, di Batu Bolang, di Bocah, sampai di Pilubang ndak katinggalan. Salam taragak dari Pak Muslim Pos, ya. Agiah, amat datang. Chat sajo lah, Bang Riko Hila. Kita di chat sajo. elok ajo, patuik digadang ka badannyo, yo. Pasan dari Bang Roy. Yo. Ah, ini dulu pasan kedua. Ikam dari Cici, pasan dari Bang Roy. Bang Abai. Dari Ampalu, Japutra Ampalu, Jalan Siriang. Papasan ka Inel jalur tu banyak. Nel, badendang tu naiak biak baliak. Mancaliak tek ka dabai. Lah lamo ndak basuo jo adiak, yo. Senyummu menguraskan tongko. Ah, tidak, tidak. Senyummu menguraskan tongko, yo. Yolah. Hop, bagitu ah. Ha. Iko basabab rorok jo dabai napa lah, yo. Kalau yang baru tibo, selamat datang tu, silakan marapek. Mohon supaya jangan parkir di bahu jalan, karena kita berada di jalan lintas Sumbar Riau, ya. Hah? Nan di Pajak Sios, di Taratak, pangoreh sajo lah bunyi radio. Nel, jan picayo bajo dabai tu, rempang mato tu badiak, baitu pasan Dajon ketua, ya. Ayo lo. Ah, kata Nel. Oh, Nel. Samo kaduo tu, Nel. Baiak ketua bana maupun dabai, 11-12 urang tu marepang mato. Ka sutai jo jai pulo ajo, yo. Ah, tadi malam dari Batu Balang katanya. Ah, ayo jai pulo tu katanya. Ayo, nah. Oh. Ah, dari Bujang Palala, dari Ambalu, salamaik bagurau samalam suntuak, salam ka bakeh pagurau kasadonyo. Oh, ketua. Amir Malano, mantang-mantang batukiak tabu malam kini. Lai tahu kamu, lai tahu kami, yo, bahwa pamenan Amir Malano tu Yanti Chan namonyo, yo. Di Facebook kami baco tu mah, yo. Yo. Hai, semua. Oh. Bang Wen, tanggal 17 sudah berisi. Ketua, jan cemburu dulu, ketua. Itu pasan Amir Malano. Dak ka jauah samo datang, dak, oke, dagiang sampai tibo. Ya, silakan marapek. Oke. Dah baik. Bapasan ka Amir Malano. Dek lai duo tu dek tabu meh Malano, agiahlah ka dabai cik surang gitu, ya. Oh, Bapak I. Ado tisu dah. Hah? Tak dulu. Amir Malano, Ketua Pemuda Taratak jo Aciak. Selamat bagurau semuanya. Jangan lupa jempol. Maju, maju. Ah, agiah Nel. Bab Tugu, Putra Palu. Ya, Pagurau dari Budiak, dari Atai Data, dari Koto Tinggi, silakan marapek. Nel, iko dek Inel maapi tadi ka Putra Palu, makonyo kami tibo. Kalau ndak diapi Inel tadi, alun tantu kami ka tibo. Jauah tu mah dari Ungkan kami kamari diak aja, Nel. Ah, kata dulu. Cancel acara urang. Dicari cijo ladiang dek urang. Kalau apa-apa itu lembang matu. Bujang Belala ado lembang matu. Batalan acara urang. Dari Bujang Belala. Takut saya. Oke. Bapak Ibu. Oh, Pitok, Rini, pailah ka radio, tutuiklah kadai tu leh, ya. Kau Bang Boi lah manunggu di radio kini ko, ai. Lecek ko, puas ni ko. Nel, oi. Kalau tahu, Nel, maso Pak Abah itu rembang mato. Lah sudah Inel diamboknyo, tokek tabun dulu minta lo ciek nyo. Ah, baitu lembang matonyo, abai tu. Oh. Dek lai duo Amir Balando bao. Mambona lah ciek mintak untuak Amir, untuak Uda Abai. Kalau Inel ko, lah joleh mah yo, punyo Uda Abai tu yo. Pakcik Cinek lah pasan Mak Roy tadi tu yo. 10 kali lipat penontonnya. Oi. Wan Ijat lah 3 taun badan dek marando lalok dek nan jago. Tu dek pakaikan saruang bakondak ka Inel juo yo. Abang Dodi dari Sibaladuang salamaik tibo. Ha, Balado. Bapasan kami ka Pak Abai je. Minta ciek, minta ciek. Iko ndak parmen kareh ko Pak Abai yo. Ndak amuah minta-minta main tu ajo yo. Baitu pasan dari inyo Amir Balando. 501, selamat datang, salamaik tibo. Baru nampak di minta. Oh. Masuak aia talingo Bang Haji. Baa tadi, Ci, ateh data, ateh data. Baa tu ulang baliak, masuak aia talingo Bang Haji, yo. Bye bye. Denti dah pakai sarang iko, ah. Pak Mir Malado, ko pasan Pak Bai, ko ndak ado, ko ndak ado amuah. Pak Mir Malado mati. Atau kalau ado di kampuang Pak Mir tidak, pakai tu Pak Bai kecil, ya. Bantu pasan Pak Bai tu Amir Malado. 511. Iyo, Bang, ai. Ndak bakaban dari awal-awal. Dari 501, selamat bergurau samalam suntuk. Seketek pasan dari ketua. Ketua, kalau Inel nan badendang, copek ketua tibo siko. Matang lapiak ketua, ya, ketua, ya. Nak nampak bagai 501 lakak ketua. Oh, yang baru tibo, selamat datang, mohon maaf, jan parkir di bahu jalan, karena kita berada di lintas Sumbar Riau. Ya, mohon perhatian, silakan saja masuk dalam, parkir kita lapang, ya. Atau di sebelah jalan. Gayuang basabuik dek ketua untuak 501. Ya, mohon maaf, dia nak nampak 501 di ambo dah. Ambo kalau lah Inel badendang, lengah, ndak lengah batamu macam Inel lah macam ya. Iyo, no, no, madok Inel je, 501 ya. Abang, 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 tolong sebentar. Oh. lo basambuik dari 501. Itu contoh awak gurau di Libukan tadi malam, ya. Di ma Meri Batu Balang, di situ Mega Batu Balang. Ah, di ma, di ma, di ma, ya. Capek pulo ketua tibo, ya. Ndak nampak 501 pulo, ya. Hop. Sadonyo lah bakaja kain, ya. Amurik dado sajolah dapek dari ampalu leh, ya. Baitu pasan Amir Malano, ya. Di mano Bang Mancun? Iyalah. Hah? Hah? Amir Malano. Kau namo email ko jawab ah, ya. Ha. Ado hadiah tibo di rumah jo beko, ya. Ha. Jan ragu Amir Malano leh, jo abang baik. Baitu pulo email sayang abang. Ha. Hop, Putra Palu. Ah, ya, Bang. Amir Malano, kok ndak tabao dek kami email ko ka Ampalu ah, ya. Ha, bonti kami jadi laki-laki, baitu lah aja dah. Ha, bari Putra Ampalu, ya. Oh. Jadi Lucinta Luna leh. Sabanta lai bakuak dapek leh. Itu contoh ketua muda taratak lah bakuak dibueknyo, ya. Pasan Amir Malano. 501. Bapasan 501 ka Amir Malano. Tampek Zalgom di Laboluri. Wakatu itu sia pulo nan Amir Malano baok tu, ya. Rembang Mato. Hop. Hop, iya. Ya, nampak dek awak wakatu itu, ya, Amir Malano batungkek tabu pulo nampak dek awak Yanti Chan, ya. Jan picayo jo inyo lai ko, gaek gata juo ko, ya. Bartungga mah. Persatuan Orang Tua Gatal sajo. Hop. Hop. Ya, asli ulek bulu 01 ko mah, ya. Adiak Yanti, jan picayo jo ocehan urang biak sajo. Pasan Amir Malano. Hop. Amir Malano, jan ragu Amir Malano leh, abih-abih peluru, ado abih jo Amir Malano tadi, masih bisa jo dulu sajo. Pasan babah ya. Riko. Ah, ni Leci baliak. Ya. Batanyo lo Bang Oji jo Bang Riko, Bang Anto. Mungkin dek takona goyang lamo mungkin nyo ya. Makonyo dek tibo tu kalau samalam nangko. Tagoyang lamo mungkin. Hop, jadi. Oh, pengumuman, pengumuman. Kabake urang pagurau nak jan bacakak email juo. Email lah manikah jo Bang Boy jam 10 tadi pagi sajo. Maharnyo saparangkat alat berat, ya. Oh. Saparangkat alat berat. Saya, Bang. Bapasan Pik Cania kabake Bujang Salamaik. Baoklah tungkek tabu tu ka dalam. Kenalkanlah jo kami jo Rajo Yanti Chan bagai baa jo Bujang Salamaik, ya. Baitu pasan ka Pik Cania. Ah, lagi, Ci. Ayo, Ni Yuli. Amir Malano, baa carito ko? Siko batungkek tabu jo Yanti Chan, nan di Labuah Luruih dulu, baa caritonyo ko, yo? Ha, pasan dari ketua. Riko. Ndak tahu doh, Kanda. Tibo jo lah situ. Nanti Dinda di sana. Lamo bona, Ci. Bang Anto lah. Tigo ari lah mimpi jo Cici je dia. Masuak Bang Haji bagai, jan lupo Bang Adrian Cici, ya. Dai dari Budiak Taka Guguak salamaik tibo. Amir Malano. Lah mimpi Cici dalam malam. Mimpi Cici dalam malam. Cici dalam malam. patah tumbuah ilang baganti, Ketua. Tingga nan dalam luruih, ganti jo yang tincang, ya. Talambek candu dek si Mudiak sampai tibo lo jo rombongan. Silakan marapek, Pak Guru Batu Gajah. Alun tibo nyo lai, dari Gaduik jo rombongan. Ka siko lah, Pak Beni. Pak. Kalau cek tu, di Radio Harau. Dua namo tu, ya. Pasan dari Ketua Kak Amir Malano. Ah, oke, Ci. Oh, sana, Ci. Putra Palu. Bapasan Putra Palu ka Amir Malano. Satiok anak dendang nampaknyo baambok sajo no dek Amir Malano, ya. Pasan Putra Palu, ya. Bujang salamaik. Ucapan salamaik bagurau samalam suntuak. Baa pulo lah Bujang Salamaik mamperkenalkan jo Yanti Chan Kopi. Yanti Chan sajo di lua, tagak-tagak. Baa mamperkenalkannyo ko, ya. Baitu pasan Bujang Salamaik. Arah rumah apa ini, ya, di tangah. Nambah kacamata tu. Oh. Kok Yanti Chan bapasan dia. Kok ado bana pamainan Amir Malano di jalan. Nan malam kini, ha, Yanti Chan nan punyo, ya. Iyolah, lah. Ha, lagi lamo ati tu, ti. Wah, barikuik, ya, ini lagu mintak naiak, lagu dipapanjang dari Ketua Taratak jo kawan-kawan. Oh, sabanta. Amir Malano, kok iyo Amir Malano nan punyo, iyo bacaliak sampai sudah acara ni. Baitu pasan dari Radio Harau, Bang, di Radio Harau. Amir Malano, bacaliak Amir Malano baduo jo Yanti Chan, bantuak urang apak jo anak nampak dek kami je, ya. Pasan 501, ya. Ayolah, malah. Oh. Dongalah radio 100,6 FM. Pasan ka Amir Malano, baa ado manjarak ka tapi labuah. Kalah lagi dek Amir Malano, baitu pasan dari Damai, ya. Jadi, Ya, Iman jo Pak Yon, Pak Jeri, iya, pakoreh sajo lah bunyi di radio, di Kayu Tanam Gaduik, pasan Pendi, Pagurau Batu Gajah. Salamaik bagurau di Harau samalam kini. Iyakah, Bang Riki? Lai nak mambuk. 501. Walaupun bantuak apak jo anak bana, kalau lah ndak di ati tu ndak ado lah, ya. Di ati mati, di mato buto, itu bana jalehnyo, ya. Hop. 501. Kok iyo lai di ati. Amir Malano, tolong duduak jo 501 sinyak jo Yanti Chan. Namo tu kek tabulo nyo, marilah duduak aja nyo, ya. Ama. Ah, si As jo si Li, kalau ndak ka radio, dek pakoreh bunyi tu di rumah, nan si Mar jo Pak Kaci lah tibo di radio, yo. Malano. Ndak tolok dek kami jo Yanti Chan duduak di 501 tu. Tangan 501 agak lesek saketek. Patang lai pulo nan baok, kini lah baju merah lo, lai merah hak baju je nyo. Pasan dari Amir Malano, ya. Oh. Nan patang urang rumah partamo, nan kini ko urang rumah kaduo ko Amir Malano, ya. Sabarantang, ok, di Taratak, Jus, baitu juo Dai, silakan marapek. Sarato Bang Yon dari Mudiak, dari Sungai Rimbang, jo kawan-kawan sadonyo. Pandeka Gagok, silakan marapek, salamaik tibo, samo dalam duduak, ya. Dari Ketua, Nai Enel, ya. Kalau disabuik nagari kito, Bukik Sikupa jo Batu Payuang, Balai Panjang jo Ampalu, Labuah Gunuang jo Halaban, masuak Sitanang Tanjuang Gadang, banamo lareh Sago Halaban, dalam Kabupaten 50 Kota. Di situ bana nagari kito. Mancaliak si Ginyang Sinel nangko, hati silah nan takkan bimbang. Rawik manih ragi katuju, tapi baalah mangatokan. Sadang arek di tangan urang, baniaik ati mairiangkan. Inel dek banyak piliah bana, apo ka tenggang badan kito, tantang dan Bang John kedua. Barikuik lagu dipanjang pulo dek Pak Muslim Pos. Di simpang Masjid Batirai, Parik Rantang, Koto Nan Ampek, Payakumbuah. Badendang saluang kito di rumah Pak Muslim Pos di Subarang Batuang, Koto Nan Ampek, Payakumbuah, pado hari Jumat tanggal 23 Agustus 2019. Nan badendang Santan Subarang Aia, Eri Tamala, Sri Padang Data, basaluang Man Padang Panjang. Baklasik sajo itu sanak ya. Jan lupo, baulang baliak, bagurau undangan di rumah Pak Muslim Pos hari Jumat tanggal 23 Agustus 2019. Nan badendang Santan Subarang Aia, Eri Tamala, Sri Padang Data, basaluang Man Padang Panjang ya. Kito baklasik sajo aja. Barikuik, nampak lelo ciek mak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kami dari Putra Padang Laweh. Kirim salam untuk Pak Jorong tercinta, Pak Pari, Pak Pori ya. Semoga galehnyo laku basamo, karano salain masakannyo lamak, kito bisa manonton layar tancap Anjling Dharma. Kami ado pantun logak saketek. Rumah gadang di Batu Sangka, tampak dari Bukik Tinggi. Dek Pak Pori talampau cinta, Gunuang Himalaya akan denai daki, jenya. Baitu bana jalehnyo ya. Yalah. Ayah baru tibo, selamat datang Mak Kurin dari Tujuah, selamat tibo, silakan marapek. Salam duduak ya. Mak Malik Putih Simpang Sugiran, Bang Endi dari Andiang, baitu pulo. Silakan marapek dari Budiak, selamat tibo sadonyo. Lah, katai dah. Pak D dari Tarap datang. Kemudian Bang Alek ya dari Sikabu-kabu Jarombongan. Mak Kurin silakan marapek duduak, kursi kita banyak kosong ya. Manjalang kandak Pak Muslim di lagu Ratok Pasaman, kita angkek dulu kandak dari Amir Malano, Jarombongan dari Selimpawang Batu Sangka, lagu diminta Anak Seloro ya. Barikuik dikabakan bagi dunsanak, tanggal 15 kito di kampuang ambo, yaitunyo di Padang Ungka ya. Dan tanggal 16 kito di Padang Gadang, tanggal 17 kito di Selimpawang, 18 kito di Tujuah Batua, di muko Sanawiyah Tujuah Batua ya, tanggal 18, 19 kito baliak di kampuang ambo baliak di Koto Tungka, dokek Bengkolan tu bana ya. Dan tanggal 20 kito di Tanjuang Alam, Koto Gadih. Hah? Dari Nias lah, Pak Sabar, jan mamanuang juo lai ya. Pak Panjang lagu tamintak lagu dari piti proyek tu ya. Kok ndak, Pak Sabar talingo kanyang tapokok indak dari Nias bana.